Hutanan dulu. Oke guys, kita hari ini mau menuju air terjun Mandin Tinggi. Kita start dari Pau. Ini dari pukul 6.30 startnya. Estimasi jam 9 sudah di pos 2. Oke guys, kita start dari jam 6.30. Wis, Om Anoi. Mau kemana Om? Mau jalan-jalan. Oh iya, jalan. Welcome Horbunak Mountain. Oke guys, kita sudah masuk pintu gerbang Horbunak. Terus parut. Bah, mana tadi ya? Mat, turun mat. Amat deh, mat turun mat. Turun mat, amat. Bah, amat. Padas parut itu. Iya. Oke guys, kita sampai di Batu Balian. Di Balai Adat Seserahan Hutan Desa Pau, Batu Balian. No malam hari. Dan mereka nak kalah badi hok. Jujur iam. Neneknya premnya aku. Ya berdua dulu. Bahagia jerno jer babang sen. Bahagia banar. Pulau senyum. Lambatan. Wah, itu kenal lagi anunya. Suara kanyang sama pernah. Bala-bala cie, woi sana kai. Masuk gunung. Entlang. Woi, baru Hanoi.
Belum. Flying cam Lantap 40 MG FP FC2. Oke guys, setelah menempuh jarak kurang lebih 3 jam, 2 jam setengah, hampir 3 jam dari pos 2, kita sampai di flying camp. Oke guys, kita nyebrang. Ini sekali guys. Bahaya ini, bahaya. Mau kemana mas? Soangan nggak? Nah. Wah, berpedang. Oh, berpedang. Pelan-pelan masuk kiri.
Dongkong. Hayo aja dah banyunya. Ya. Wih, seram juga. Bismillah. Sampai guys, jam 1:23. Woi, mantap. Wih. Manding tinggi. Wih. Mantap guys. Mas ada lagi mas? Ya pas di situ tuh. Waktunya udah video udah ada di foto. Waktu. Oh iya. Berhenti video. Foto aja di. Oke, ini sana. Bagus lah, Bre. Anu backlight. Anu lagi. Foto bunyi-bunyi cek-cek aja.